Махкахой, вай тховса рогӀехь хьаяхьаш йолчу программин цӀийнан дахар тахана вай Ӏаш долчу меттехь хьайн дахар муха тодийр ду ахь? Вай къоман дахар то муха дийр ду вайна? Шеко яц вай тахана цхьана сингаттамаций, цхьацца бахьанашций вай тхан, тхо хӀинца доккха долуш долу чкъор баккхийнаш, кегийрхой, шу дахкуш кхуза хьадаьхкина тхо, шу дов дан дина, тӀаккха шуьга образование, шух Ӏилма Ӏамо лаьаш волчуьнга Ӏилма Ӏамадайта, шух цхьа диканарш баккхий кхуза Ӏедалца, правительствехь, бизнес тӀехь, политика тӀехь, массо а долчу меттехь, хьоладайшна юкъахь шу лакхара хилийта гӀерташ, шуьга тахана, селхана уже 20 шо дӀадаьлла, селхана дуьйна а, тахана а шуьга бохуш дерг Ӏилма Ӏамадар. И шуьга и Ӏилма Ӏамадайта гӀерташ тхо тахана хӀинца хӀокху балха тӀехь ду тхо, муьлхха а бибашхула а яц и еса хан ца йита гӀерташ, тхаьш кӀела а ца диса, шуна нехан дерриге шу хилийта гӀерташ, тахана шу дай-наной а къахьоьгуш ду. Ший и дийнахь, буса цхьаццанхьа белхаш деш бохкуш бу вай баккхийриш. Шу дахкуш хьадаьхкина тхо. Тахана аша Ӏилма ца Ӏамадича, шу тахана дика метташ балхаш дӀа а ца нисделчи, тхан къа мича даха деза шу дахкуш хьадеана долуш долу? Махкахой, вай хӀинца дехар деш фирманаш йолчаьрга, иштта туьканаш йолчаьрга, муьлхха а цхьа белхан меттигаш йолуш болчаьрга дехар деш боху вай, хьайн къомах вайга балха вигахьара ахьа, оцу хьайн къомах волчунна аьтту а бахьара ахь, Дела реза хилийла хьуна нийса кхетарна. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь бохура-кх, ахь хьайн уллерачунна, хьайн доьзаланна, хьайн уллерачунна луш долуш долу сагӀа уггаре доккха сагӀа ду аьлла. Ахь хьайн уллерниг балха вигарра, Дала мукъ лахь, уггаре доккха сагӀа даьккхинчарех ву хьо Дала мукъ лахь. И жимма а корматалла йолуш, жимма а ахь хьуна везаш волуш, белхан меттиг езаш волу, хьуна езаш йолуш йолу, корматалла йолуш волу стаг вайнехниг велахь, и балха вигар, цуьнан аьтту бар дехар ду шуьга. ТӀаккха вай хӀинца кхечу туркашка, Ӏарбошка, церан юкъа вай хьаьвсичи, кхин къаьмнашка хьаьвсичи, цара, валлахӀи, цара шайниг хьалха ма вуьгу хьуна, шайниг хьалха ма воккху хьуна цара, цуьнан аьтту хьалха ма бо хьуна цара, иза цунна белхан меттигаш дика ма нисдо хьуна цара. И массо а меттехь и шайниг хьалха воккхуш хуьлу хьуна церан. Цундела вай ваьш къам а, вешан къомах берг, хьайн къомах верг и балха вигар, хьо балха вахча, хьайн къомах волчо хьо балха вигчи, цуьнан юьхь гӀортар, хӀунда аьлча хьайн къомах волчо дукхахберш вай цхьаберш буьйцур бац, дукхахболчара хьан юьхь йийр ю хьуна, хьо букъ тӀе яхьаш лар а вийр ю хьуна, хьо вай къомах волчо, хьуна кхечаьрчул а, хьуна гӀоне, зене дерг а, пайде дерг а цо лар а дийр ду хьуна, иншааллахӀ. Дехар ду шуьга, тӀаккха тахана ваьш кхуза аренца вай даккхийтина дӀатесделла орамаш а дац, вай цхьана цхьаъ лацаш яц вай. Тахана вай вовшийн сагатдан дезаш ду-кх вай. Вовшийн сагатдаро вайна пайда хир бу, иншааллахӀ. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь бохура-кх вайга, халонна тӀехь аьтто ю. Вай и хала делахь, уггаре хьалхарниг Ӏилма Ӏамадар кегийчу нахе боху шуьга, Ӏилма Ӏамадар. И Ӏилма хала делахь, хьайна Ӏамадан гӀорта, нагахь санна хьайга и Ӏилма Ӏамадан кхин аьтто боцуш хьо велахь, балха муьлхха а хьайга балун болуш болу балха вай а, корматалла тӀехь са а вала гӀорта, вижина ма Ӏиллахьара хьо. Еса хан ма яхийтахьара ахь. Ахь яхийтина йолуш йолу еса хан, пайхамар хьадисехь ду хьуна, къематденахь хьоьгара хоттур йолуш ю хьуна и еса хан, ахь пайде дӀа ца яхийтар. Я АллахӀна Ӏибадат деш яхийта езаш ю ахь, или хьайн хьанал рицкъ лохуш дӀаяхийта езаш ю ахь. Хьайн доьзал ийманехь, исламехь кхиа а беш, хьайн хьанал рицкъ доккхуш, хьанал рицкъ даккха ваханарг, цигахь цо и Ӏуьйранца рицкъ даккха а вахана, 8 сахьтехь, 10 сахьтехь бойла цо и болх. И балха а бина цӀа вогӀуш юкъанна, АллахӀ субхьанаху ва таӀала маликашка омар деш дӀаяздойтуш ду-кх, хьо гӀазоте вахача санна, хьо гӀазот деш ву-кх хьо, хьо балха тӀера цӀа валлалц хьуна мела а бу дӀаязбеш. Ламазаш, марханаш кхаьбча санна, мела а бу хьуна. Дела реза хуьлийла шуна нийса кхетарна, хьайн къомах верг балха вигар, хьайн къомах волчун хьо балха ваханехь и лар яр, цуьнан юьхь лар яр, и лар вара, иштта хьайн къоманна пайде хила гӀертар, иза ду-кх вайн. Моз доккха моз хила дезаш, моз доккха мозе хила дезаш ду вай, моз дукъ мозе ца хуьлуш. Моз дукъ мозе вай муьлххачу хенахь хилалур ду вай, хӀунда аьлча вай дууш ду. Амма моз доккха моз хила безаш ву. Моз доккхуш болуш мозо шен накхара яьшки чу дуттучун и моз а, Иштта и пайда хьайн къоманна хилийта, хьайн къомо вайга хьалхаваккха, цунна аьтто а бе, Дела реза хуьлийла шуна, нийса хетарна. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, къамел чекхдаларе хьадисехь боху: «لا يشكر الله من لا يشكر الناس». Адамашна шукуре воцург АллахӀна шукур деш хир вац боху. Хьуна цо шукур хир ду хьуна оцу стагигара, хьайн къомах волчуьнгара, хьуна шукур хир ду хьуна, баркалла хир ду хьуна, хӀунда хир ду хьуна аьлчи, цуьнгара ахь леха а ца деза, хир ду хьуна цуьнгара баркалла, хӀунда хир ду аьлчи, цхьаъ делахь, хьайн къомах волчун сагатдинарг хир ву хьуна, хьайн уллерчун сагӀа динарг хир ву хьуна. Дела реза хуьлийла шуна. السلام عليكم ورحمة